Ita dehan be hahú rezolusaun ne'ebé maka Primeiru-Ministru hasai, ne'e klaru ona. Depois iha RAEOA, iha dia 2 de setembro, sai tan be sirkulár, Sirkulár. Katak kargu xefe hotu-hotu ne'e la eziste ona. Inklui administradór sira. Entaun, hahú husi ne'ebá ita dehan administradór imi hala'o hanesan focal point de'it. Labele asina buat ruma. Tanba ne'e seidauk aprova, liuliu organigrama, ho ema sira ne'ebé mak estaka iha ne'ebá, ne'e seidauk. Entaun sira hala'o knaar ne'e, ne'e hanesan be responsavel de'it. Mas nu'udar administradór labele. Sira labele asina, to'o agora. Kuandu sira mensiona kuandu ne'e la loos. Ne'e la presiza karta ezonerasaun. Karta ezonerasaun mak KPA hasai ne'e, dia 2 ne'e. Ne'e la iha, la eziste xefe hotu-hotu. Kargu xefe hotu-hotu ne'e, ne'e la eziste. To'o agora ne'e, lae. Entaun be, nu'udar funsaun funsionáriu públiku. Ita hotu dehan katak tinan rua, de'it másimu tinan rua, lae ona, depois nomeia fali foun, nomeia foun. Bele mantein, ou ita nomeia foun. Ida-ne'e mós hanesan. Sira bele mantein, ita halo avaliasaun ba sira-nia servisu. Bele mantein, ita nomeia fali, sai administradór. Mas sira kuandu la nomeia ona, entaun ita tau ema seluk. Hanesan ne'e de'it. I ne'e klaru. Agora, hanesan be kargu xefia sira-ne'e, ita seidauk aprova. Entaun ita estaka de'it, estaka de'it ema sira ne'ebé maka atu sai focal point ne'ebá, sambil hein ida be aprovasaun ne'e. Tanba kuandu la sala aprovasaun iha PA, PA depois sira tau iha Jornál Repúblika, maka buat ne'e sira bele sai xefe. Kuandu aprova ona, entaun sira prosesu ona, entaun be tuir kargu xefe nian. Kargu xefe nian kan tuir funsaun públika nian kan dehan be sira bele hetan tunjangan, saida ne'e sira bele asina karta ruma. Agora ne'e lae, agora ne'e lae. Entaun, husi be ita-nian, ita hasai, fó hatene sira, estaka, para bele hala'o funsaun, hala'o funsaun. Tapi labele nu'udar administradór.